Aa^motv 1323, 33. Pin Sou ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc kouv. Da'6 zaang da'1 yiemc. Yiem Si^on, Si^on oc, kauv jienv lorqc nyeic zaux nyei mienh, caux yiem Saa^maa^lie Mbong funx ganh baengh orn nyei wuov deix oix zuqc kouv aqv. Se I^saa^laa^en Mienh mingh lorz yiem zuangx guoqv mbu'ndongx mengh dauh hlo nyei guoqv, maaih mengh hoc hlo nyei bieiv zeiv. Da'2 yiemc. Meih mbuo oix zuqc mingh Kaa^ne, Kaa^ne mangc gaax hnangv haaix nor. Yiem naaic mingh Haa^matv Domh Zingh, aengx njiec taux Fi^li^saa^die Mienh nyei Gaatc Zingh. Mbienv nzuonx bung oc. Wuov deix zingh gauh longx naaiv deix guoqv fai? Ninh mbuo nyei gapv-jaaix gauh jangv meih mbuo nyei gapv-jaaix fai? Da'3 yiemc. Meih mbuo oix tiuv zeqc naanc nyei hnoi mingh go, daaux nzuonx meih mbuo kungx dorh ciouv nyei hnoi daaih gunv jienv. Da'4 yiemc. Meih mbuo zuqc kouv aqv. Meih mbuo bueix jienv zaangh nyaah nyei coux, yaac sung zaqc buoz zaux, njien-youh nyei bueix jienv eiv. Meih mbuo nyanc ba'gi yungh guanh nyei yungh dorn, yaac nyanc ngongh guanh gu'nyuoz nyei ngongh dorn. Da'5 yiemc. Meih mbuo patv daanh baah baaux maiv lamh longc nyei nzung, aengx longc zoux nzung nyei jaa-sic zoqc nzung hnangv Ndaawitv nor. Da'6 yiemc. Meih mbuo longc nzormc hopv a'ngunc diuv, yaac longc zaangc horngh youh nzaatv sin, mv baac meih mbuo maiv nzauh weic Yosepv oix zuqc baaic. Da'7 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc zoux guaatv mingh nyei daauh baan. Meih mbuo njien-youh nyei bueix jienv nyanc, bueix jienv hopv nyei qiex ziouc baaic nzengc mi'aqv. Mv kang hoc dauh gorngv, Ziouv youx haic I^saa^laa^en zoux maux. Da'8 yiemc. Ziouv Tin-Hungh ziangv jienv ninh houv waac ganh, houv waac Ziouv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv, Yie youx haic I^saa^laa^en Mienh zoux maux nyei jauv. Yie nzorng haic ninh mbuo weic wuonv nyei dinc. Yie oix zorqv ninh mbuo nyei zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Jiu bun win-wangv. Da'9 yiemc. Se gorngv yietc norm biauv aengx njiec ziepc laanh mienh zengc njiec ziepc laanh mienh. Ninh mbuo zungv oix zuqc daix nzengc. Se gorngv daic wuov deix mienh nyei cien-ceqv daaih zorqv sei yiem gu'nyuoz jiex wuov qongx biauv cuotv daaih buov nyei ziangh hoc, ziouc naaic yiem biauv gu'nyuoz nyei dorngx zengc njiec nyei mienh, Aengx maaih mienh caux meih yiem naaic fai maiv maaih? Wuov dauh ziouc gorngv, Maiv maaih. Ninh aengx gorngv, Sekv, sekv maah! Mbuo maiv horpc zuqc gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox. Weic zuqc Ziouv hatc nyei ziangh hoc, domh biauv zuqc mborqv huv benx ziex deix. Biauv-dorn zuqc mborqv muonc nzengc. Maaz yiem la'bieiv gu'nguaaic tiux fai mienh haih longc ngongh lai-koiv duqv nyei fai? Mv baac meih mbuo zorqv baengh-fim nyei jauv tiuv benx ndie-doqc, yaac bun zoux hopv nyei jauv tiuv hnangv yangh meuz nor im. Zoux horpc nyei jauv tiuv hnangv yangh meuz nor im. Meih mbuo a'hneiv ceng ganh mborqv duqv hingh Lo^nde^mbaa Mungv, yaac gorngv, Yie mbuo kaux ganh nyei qaqv weic ganh caangv duqv Kaa^naa^im Mungv. Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, gorngv, O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aac, yie oix bun ganh norm guoqv nyei mienh daaih mborqv meih mbuo yaac zeix meih mbuo yiem bieqc Haamatv wuov diuh jauv mingh taux Aa^laa^mbaa Ndoqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.